Apa nggak bikin konten, Pak? Bikin konten. Jadi, mungkin rata-ratanya dari torang ampa ini gitu. Aduh. Cil, pernah bisa. Sama. Kembali ulang deng torang. Jadi, torang hari ini ada kedatangan bintang tamu. Perkenalkan dulu nama dari yang ujung, karena kan baru ini dari ujung kita. Pe nama Dewi Suami. Umur 18 tahun, pekerjaan boleh, pengangguran. Boleh, boleh, boleh. Oh, iya. Bukan berkelas dah. Oke, what's up? Beta nama Gifli 15, asal dari Bitung, mar sekarang so tinggal di Maumere. Oke, perkenalkan, ta pe nama Lino, tinggal di Airmadidi. Asal memang asal sini. Oke. Tepatnya Airmadidi mana? Karena torang undang pa dia, depe alasan undang pa dia karena dia suka makang es. Ini kong es. Siapa sampe Kifli 15? Oh, iya. Serta dorang dengar apa lagu Kifli 15, apa lagu Kifli 15. Banyak kan orang tanya, "Itu apa tu 15?" Apa so ni? Jadi itu kita da ambe dari ta pe tanggal lahir dang. Kan biasa kalau remixer-remixer lain kan pake fam to, ada yang pake nama-nama samaran. Jadi lantaran kita dengar so samua, eh, so fam, so apa ini, kita pake apa ini? Kita kwa kalau mencari inspirasi, cari dulu no, ya apa yang apa. Eh, padahal dorang buli-buli dulu, kayak nomor pemain bola ini, nomor apa. Eh, sudah no. Setelah itu, ya, to, lantaran Tuhan so berkehendak, lantaran kita so, to, 15 jadi ini, 15. Jadi so banyak yang mengikuti. So ada yang 12, Pian 17. So ada yang 88, so Oh, itu awalnya dari situ. Hinaan itu ada motivasi maksudnya. Oh, bukan cuma, oh, kita mau pernah, kita mau apa lagi ini mau ceritakan ini dulu. Ada waktu dulu kita di warnet, depe jawaban kwa yang kita bikin ganas dang. Dia bilang begini, "Eh, itu nama si anak-anak mau belajar-belajar begini." Aduh. Tapi dalam hati, "Oh, biar dia apa-apa, no, jang lebih bikin malu kita di situ, toh, daripada tambah ganggu-baganggu pa dia." Oh iya dah, nggak apa-apa. Kan tapi orang kwa, maksudnya bagaimana? Penasaran dang, macam penasaran. Pokoknya barang yang apa, ta musti bekeng, musti jadi. Yang ingin tahu, musti tahu dang. Musti tahu. Dia datang lagi, no, waktu kita pernah basewa di apa jam, dia datang. Dia bilang, "Le," dia ja teriak-teriak. "Le, DJ Kifli on the mix," dia bilang. Oh, dia, dia, dia. Tapi cuma tatawa, no. Cuma ja minta tanggapan dari pa dorang, no. Kalau pa dong Embo ini, pokoknya so dorang paling surprise pa ta pe hidup ini. Asik. Wuhu. Asik, PCS paling spa. Ah, kita mo jelaskan yang paling lagu paling top dang. Mar kita nya sampe maso TV, tapi lagu yang paling apa dang, maksudnya kita yang apa sandiri dang, apa? Cipta, tapi cipta sandiri, perjuangan sandiri, depe judul Baba Dontot. Itu tapi lagu. Oh, jadi iyo, Baba Dontot itu sebenarnya dari pa kita. Mantan kan itu kita ada bawakan nama disco dulu itu, toh. Iya. Jadi kan dari dorang yang mengerti-ngerti kata-kata. Maksudnya, bawa nama-nama disco dang, gitu, tahu, toh? Bikin lagu disco begitu dang. Yang penting kita orang minta izin, nah. Kif, begini-begini, iyo, ta kase. Jangan kong main-main belakang, kalau ini, nah. Iyo, main-main belakang, jangan. Orang pe karya dang, Baba bilang sampe banyak sih, mar bagus. Dia babilang pa kita, "Eh, kage kita pe nama su nae-nae, kage itu yang orang da tereng pa kita itu." Oh, kage kita da dengar. Dorang sempat bilang, kata, dia kata ta pe guru. Dia mengaku bahwa dia kita pe guru. Biar mo bilang bagimana, yang penting beda pukulan. Pokoknya orang tahu itu, orang nilai. Tapi beda pukulan. Nah, deng Embo pe hubungan pertama bagaimana? Eh, hubungan apa? Percintaan? Ya, hubungan pertemanan. Yang awal mula tu baku dapa waktu di mana itu? Oh, masih di Bitung. Dia ada datang dang, ada pertemuan grup itu kalau nggak salah kan, grup BRC. BRC, BRC. Kita dengar tu hari depe lagu masih di SoundCloud. Atau paling kita lagu, kita paling fans depe lagu apa? Jadi ngadu Papa Americano. Bafans pa dia. Dulu kita, iya, dulu kita fans-fans lagu dulu. Kita so mulai bikin-bikin lagu deng itu. Mar kita itu masih bilang lagu dah masih bisa ya dah, maksudnya fals-fals dang. Jadi kita cuma jaga minta apa daripada orang no, maksud tanggapan dang daripada orang. Dia ada tu Hendro Engkeng, pa dorang dua no, cuma tanggapan dang. Eh, so boleh ini, Cak, so boleh. Macam begini, begini, dorang no bilang, "Ah, masih fals ini, masih fals itu." Tahu kita so lupa, pokoknya ada orang panggil kita masuk grup deng dorang. Pas ta baku dapa deng dorang no, pas kita kenalan, ada Lino Remix, ada dengar, ah, ini itu Embo dang. Mas, yang tera suka skali depe lagu-lagu dulu. Nah, dari situ no, so mulai kan. Kage Embo le bagus deng depe orang, dorang pe orang-orang bagus dang, ada pertemanan kan. Thank you. Jadi, cuma takalah deng dia, apa? Jadi, pokoknya itu so lama skali. Ko abis itu, berjalannya waktu dang. Grup naik, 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 kage so ada apa dang, ta baku salah dang, bergeser grup itu. Jadi ada yang bilang apa, ganti nama grup, jadi torang baku pisah dang. Jadi pas itu kita ingat, dapa ingat tu Embok dia bilang no, ngana pilih mana, ngana iko pa dia atau pa kita? Tetap iko pa Embok. Oh, kita pernah dengar cerita itu, mar ya sudahlah. Nama channel dulu. Oke guys, pokoknya tetap kunjungi terus ta pe channel Kifli 15. Pokoknya jangan bosan-bosan. Tetap subscribe, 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 like and share. Kalau kita ta pe channel depe nama Lino Remix. Pokoknya ya. Walkers, Walkers. Tetap dukung. Walkers. Jangan lupa subscribe. Yang punya Walkers dulu. Comment, and subscribe and share. And subscribe. Ya, torang cuma bermain ini. Torang cuma bermain Pancasila lima dasar. Oh. Nama-nama apa? Nama-nama. Nama-nama kalau ini buah jo. Buah. Sedikit. Yang mo hitung sapa? Pa ini anaknya nak baku ini. Yang hitung kita jo. Begini depe peraturan to. Ngana dapa jawab pertama to? Iya. Berarti kong Embok dapa jawab terakhir, berarti Embok cabu, ngana yang baca tu pertanyaan itu. Pancasila lima dasar. A, B, C, D, E. Empang. Ada, empang. Enau. Ngana enau. Apa? Buah apa itu? Itu ada itu bunga kelompang begini. Kong ini kalau nyanda bagaimana? Tong tiga jo, Sultan. Sapa yang mau nanya? Ada, kalau nyanda ada. Angus lah. Angus lah. Angus. Kalau nyanda ada, nyanda. Nyanda. Pimpa jo. Apa ta sendiri dia dapa tanya? Oh, kamu. Oh, Kifli, Kifli, Kifli. Woi. Dia yang jawab pertama. Oh, Kifli kase, cabu, bunga baca. Kase, kase, nanti baca. Di sejauh. Sekali jadi betul. Ini pertanyaan for Embok ini kan, kita musti lantaran kita kan ada apa to? Sapa cewek yang pernah Embok suka padahal so orang punya? Ayo jawab. Kalau menurut kita sih, tunggu, tunggu, Embok dulu, Embok dulu. Jujur dang, Bok. Ya, kalau mau cerita jujur. Jangan marah, sebetulnya betul. Ya, kalau temannya sih masih banyak, cuman bilang juga tapi ada. Nggak sensor, nanti mau sensor. Oh, ini maksudnya mau saya tunjuk deh, orang kita ingat kasihan dengan gue. Aduh. Kita apa? Sebelumnya itu, tu perempuan le suka pa Embok, Embok le suka. Oh, suka. Iya. Oh, bagus suka. Mungkin begitu. Mungkin begitu. Mar tu perempuan yang sudah pokoknya. So ada. Iyo, cuman Embok lama sekali batanya. Cuma bilang, dulu begini maksudnya, ini cewek ini jadi kita dia belum ada cowok. Ya, jadi dengan atau sudah jadi atau belum? Belum ada cowok sih, lantaran Kong bagitu ngana buat no. Tambah ugel. Ya ada, oke, bukan begitu. Tambah ugel ngana. Ini kan tanya kita sudah jawab. Dong tahu remixer, remixer. Iya, dong tahu remixer, remixer itu kalau istrinya Kifli. Itu masih dulu. Dulu, dulu. Ini kan kalau orang flashback lah, ya, toh. Iya, kita punya apa dulu sudah, no? Ini sial aja dong kalau. Sial dong. Lagi di bini jari boleh mau skip. Tadi Embok klarifikasi tadi itu, ya. Jangan, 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 jangan. Kita dulu bawa. Nama-nama apa? Kan dia buat terlalu sedikit. Hah? Hewan, hewan, torang nama lobong jo. Karena buat terlalu sedikit, torang ganti nama-nama hewan. Apa? Ah, iya, hewan. Pancasila lima dasar. A, B, C, D, E. Elang. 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 Kita duluan. Bola, bola. Oh. Ebong. E, E. Cuma satu, cuma satu. Pom, pom, pom. Nah, ada pimpa. Pimpa, pimpa. Sapa tas tuh? Sudah. Sapa? Pimpa, pimpa, pimpa. Kan, sapa tas sendiri? Iya, iya, pemut. Ya. Pilih yang bagus, no, semoga dang. Oh, ada isi ulang ini, dang. Ya, ya, ada buang, ada buang, ada buang. So berapa kali cewek tolak? Oh, memang. Kong cuma depe alasan sampe dia da tolak. Astagfirullah. Jujur, jujur. Jujur, eh. Jujur, jujur, kan? Sungguh mati. Flashback lo. For movie, sabar. Oh, nyanda. Nyanda, ada bahan bukan ada dia di rumah. Dorang tolak gara-gara apa tuh? Dong bilang kita ada masih jadi ini, ada masih jadi ini. Oh, jadi ada alasan kuat dang dia dapat tolak. Dia nak rendah sekali dang. Baru waktu itu dang, karena dia tolak, maksudnya ada cewek atau Aduh. Ada niat buat 02 dang. Ya, maksudnya itu kan dulu ta pe permainan kan. Asik, dang. Oke, dang. Iya. Jangan tua lagi. Jangan tua. Boleh. Ngana pe saksi di ngana pe kos dang tu. Eh, ngana pe. Nah, yo, ya, tadi kan minta penjelasan tuh. Tadi dia bilang jawab. Masa dia semua jawab sekarang? Ada ndak? Itu no, tapi maksud cewek da tolak itu no. Depe pertanyaan, ada ndak cewek da tolak? Sapa? Sapa cewek yang pernah tolak deng depe alasan kiapa sampe dia tolak? Jang bagi cerita pukulan cewek laeng, eh. Jujur jo. Cuma da tolak pa kita yang jadi ta pe bini sekarang. Oh. Da tolak. Tolak karena apa? Karena? Yang kebanyakan depe teman-teman dia bilang pa dia, Jangan dia orang disco, jangan dia remixer. Jadi paling ngana cuma mau jadi tampa begini lah, tampa begitu. Maksudnya dang, iyo, maksudnya itu dang. Namanya kan orang begitu no. Bapikiran. Jangan dia anak disco, dia jangan dia remixer begitu dong bilang. Kalau ngana ada pesan kurang apa? Eh, kurang apa? Ma itu pe nama sapa? Ya, ada hubungan. Itu kita lantaran tidor pa dia, lantaran ta semua. Eh, ma itu pe nama sapa dang? Itu musti jujur ki. Masa harus sembunyikan ma itu pe nama? Oh, ta pe maitua sekarang. Ah, iya. Boleh tuh bilang pa dorang. Ta pe maitua sekarang Mugi Rahayu dia. Jangan lupa subscribe. Orang mana? Orang mana? Oh, ya, orang mana? Orang Maumbi. Oh, iya. Dasar A B C D E F G. Gajah. Gorila. Gajah. Alah, gorila waktu di rumah ya. Alah. Gurita. Embo, for Embo, cabu juga sih Embo. Embo, cabu. Sudah juga om berdiri, Bogo. Ma kita kasih begitu, eh? Baca, baca di tambah dulu. Pernah baku salah deng tamang karena perempuan. Ah, terus terang kalau masalah itu nda pernah kita. Kita tetap sportif. Iya, Pak. Nda pernah. Tepuk tangan dulu torang sama. Lantaran dia sama sportif. Dasar. Tahu ya? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R. Derriere. T, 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 T. Tusa. Tusa apa? Bahasa Manado itu. Oh. Tikus. Betul loh. Eh, tarantula, tarantula, eh. Tarantula. Tai, tai lalat nih. Tupai. Siapa? Itu dia. Sudah. Tangkomo tikus toh? Ya, nda ada tangkomo dia sendiri. Oh, kita sudah mau jawab dong berarti tadi. Temporer. Toh? Iyo, no? Berarti Embo, no? Ulang. Kita sudah. Terus jawab tadi dang. Apa? Tarantula. Oh iya, betul ngana dang dapat tanya. Woi, woi, kita duluan tikus. Kasih pa dia, dia mau cabut. Oh, biar kamu baca dulu, eh. Ibu, bapakmu baca ya, anak-anak. Sapa cewek yang ba-chat akang kong cuma bamodus? Oh, Tuhan. Jawab, Jel. Kamu nggak bisa bohong. Ya, karena kita sadar. Kita glowing. Kita nyadar, ya, begitu. Ada dang, maksud cuma modus dang. Awas chat pura-pura dang supaya dia, kan banyak cewek cowok yang begitu. Ada nomor. Sudah cukup, sudah. Nah, kan torang tanya, jawab jujur. Sapa cewek yang ba-chat akang? Depe nama. Ada, no, ada. Nanti, nanti sensor. So sensor. So sensor. Vanessa Tambengi. Oh, Vanessa Kamasi, kok tak tahu kok itu. Inisial, inisial. Vanessa Kamasi itu jujur jo. Nggak ada ba-chat, cuma modus tuh. Nah, betul. Deng dia deng kita nya pernah baku chat. Kong sapa? Vanessa mah kagak cuma ada karang. Ada dang Vanessa nggak mau tahu apa tapi tahu. Oke dang. Pancasila lima dang. Sar. A, B, J, eh? Ini tunggu, J, satu, K. Yang mana? L, lumba-lumba. Apa? L, lumba-lumba. Laba-laba. Banyak dang. Luak, luak. Ah, luak. Luak, betul. Jele. CS dengar, eh? Dengar bae-bae, Jele. Kong jawab jujur. Sapa tamang yang nda suka depe kelakuan, kong kelakuan apa? Kita mo bilang, nih. Bilang, nih. For Vian Kasangke, kita ni mau skali depe kelakuan, tamang. Karena ngana begini, kita mo cerita, ya enggak? Kita ini jujur. Dia begini, dia se jadi kita ni tapi tua sekarang. Terus pertama itu, kong serta putus. Nyanda, kita kan cerita kan, tanya to. Serta putus, dia bilang pa ta pe maitua, ta pe mantan itu dang, mas kalau sudah diulang to. Ta pe maitua ini dang sekarang, dia kata suka pa ta pe maitua itu. Padahal dia se jadi tong dua. Aduh, congang. Aku menangis kayak, aduh. Nah, biar Kasangke, nggak mau ini video, tuh berapa torang mau pulang ke mana? Oke dang, oh. Cuma dalam arti bukan mau aku Nanti bawa cerita. Bagus, bagus. Kita juga begini dang. Pancasila lima dang. Sekarang nama-nama apa ya? Nama-nama negara. Oh, NKD, NKD, NKD. Boleh sih NKD, pertanyaan masih tahu. Nama-nama negara. NKD, NKD, negara, kota, desa. Aku sudah jo negara jo, kalau kota desa masih pi bae skali sampe di negara. A, B, C, D, E, England. Espanyol, Espanyol, eh. Ekuador. England dia, oh, England tadi. Ekuador. Oh. Eh, dia mau cabut. Oh, sekarang torang tanya pa depe yang punya konten, guys. Dia sih yang kasih depe pertanyaan. Jangan bohong ya, gua mau nanya sama kamu. Yang baca itu. Mantan yang paling kamu benci siapa, lo? Kamu harus jawab, lo. Nggak bisa gitu. Mari dia sensor tuh ini. Ya, iya, sensor lagi lah. Dia sih tinggal pergi dan taran ini. Tu cowok nyanda oto lah pasti. Memang betul orang susah tu, nyanda power, nyanda masa depan. Pe lagu bilang, motor so sambar, kalo ini oto so, apa ini, oto so smack. Ya, dia ada, torang muka ada buku janji. Ya, torang kan tahu. Ya, torang tahu, torang orang susah. Dia ada pigi karena kuliah tu. Kuliah, pigi sana karena kuliah kote, kong ternyata ada orang yang ada oto di sana. Jadi orang yang oto, dia ada oto orang. Sa tadi ada oto, emosi kita tentang. Karena dia ada oto, kote jadi ya apa daya torang tu. Iya, betul. Cuma pejalan kaki. Deng slop sama putus. Padahal nya tu. Deng tapi slop ini so mo dapa lia kaki. Jadi itu tu so lama kasiang tu, so pernah ada dang. Nah, mar, iya. Bunga butuh waktu. Mar betul, te. Ces, ngana lebe bae se tinggal bagitu dang. Iya. Maksudnya, nya usah pertahan. Aduh, berarti itu cewek itu, oh. Nya ada kata cewek mati, cuma ada cowok yang nya mampu katanya. Ah. Iyo. Dari ngana kan ngatong pe bintang tamu harus bersinar di sini. Dari ngana pe tanggapan apa itu? Doje bilang begitu sih. Nya ada kata cewek mati, ada cowok yang Ada cowok yang nya mampu. Bukan cowoknya. Iya, begitu juga ada sih yang begitu, Mar, tapi Kalau cewek nya mampu. Eh? Gile kok. Saya dari mana? Negara. A, B, C, D, E, F, G. H. Jerman. H, H, nah. H, Finlandia. Hong Kong, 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 Hong Kong. Oh, dia terakhir, guys. Siapa, siapa? Irlandia. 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 Iyo, no, Irlandia. I. Irlandia. Aduh. H. H, H tu I. H, H, H. I. Paham. Hawaii, Hawaii. Hawaii to? Ah, kita duluan to, kalau kita nya dapat tadi Irlandia, Hawaii. Iyo, sebenarnya. Aduh, weh, kita ada, weh. Eh, apa? Hawaii. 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 Wah, Irlandia tu sudah apa? Oh, mari, mari, ulang. Aduh. Hawaii. Pimpa jo. Pimpa jo. Tunggu, sih, sabar. Pimpa jo. Pimpa jo, pimpa jo, pimpa jo. Apa? Pimpa jo. Pimpa. Pimpa. Sengaja, sengaja itu, le. Oh. Eh, dua, dua itu. Semoga pertanyaan yang bagus. Ah. Nyanda yang bagus tu lagi kita. Jel, Jel. So berapa kali tolak cewek deng apa depe alasan? Bisa, eh. Seorang remixer, iyo, tetap banyak orang babadekat sama begitu tuh. Ya, mungkin lah remixer ini tuh. Sama lo di. Eh, kalau masalah tolak, nya pernah tolak, mar cewek pernah tolak. Aduh, sakit sekali. Maksudnya ada alasan dang. Oh, kita masih sendiri, suka sendiri dang, begitu. Oh. Mar kalau dari tolak cewek, misalnya cewek badekat, mar, sorry, sorry, rupa penolakan ndak secara langsung. Sorry, dengan itu nya pantas buat kita. Mar secara tidak langsung so tolak. Mar secara tidak langsung, ritel betul nih, Bo. Kalau depe jawaban, ya, kita mo basendiri dulu. Berarti ngana musti belajar banyak dulu, toh? Tentang dia. Sudah, kawan. Semua itu Tuhan yang so atur. Oke. Oke. Mantap. Bersama saya, saya Ricky Fernando. Saya Pak Hatris. Jadi, di pertanyaan sudah tuh, cuma begitu. Negara. A. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. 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 Kanada. Kroasia. Kanada, C. Oh, Kanada. Kroasia. Korea. Korea. Kroasia, ya. Apa, CSGO? Ngoni dua sisa, CSGO. Suten dua aja, Suten dua. Suten jo. Suten jo. Suten jo jalan tengah lah. Satu atau berapa? Oh, tele kalah. Tele kalah. Kalah, tele. Kalah, tele langsung akui. Duh, kita-kita ini malam. Lepas lo ini. Ngana kalau pa ngana pe rumah, ngana jaga ungkit ta pe mantan. Oh. Sekarang kita mau ungkit kau di kontennya channel Acel Mungko. Oke? Sapa nga pe mantan tadi? Sudah, kita tahu depe mantan terindah sapa, CSGO. Nanti torang dua jawab jo bersama-sama. Oke. Satu, dari Emo. Dua, dari Emo. Tiga, tirai tiga. Ini mau skip toh? Iyo. Tetap mau sensor, ya? Mau sensor. Eh, alasan. Begini, begini. Alasan dang. Ya, ini mau sensor, mar maksudnya sung di mulu. Sung di mulu. Tetap mau sensor. Tiga huruf sih dia. Depe inisial jo, eh. On. Siapa? Nama. No. Woi. Eh, alah, bukan itu, CSGO. Bukan itu. Itu betul nga pe mantan, mar nya terindah. Nya terindah, for ngana. Oh, jadi kita tahu dang. Torang semoga le itu. Ya, depe pertanyaan terindah. Walaupun banyak yang, mar ini toh. Iya. Terindah. Terindah, bukan terindah, terhot. Oke. Langsung dua. Ya. Betul? Betul. Oke. Karena alasan jo. Alasan. Kiapa sampai terindah dang? Kiapa sampai? Kita-kita ini jelek. Nggak masalah, nggak masalah. Oke. Ya, memang depe pertama itu ada jalan di dia memang Asik dang. Asik sekali. Banyak sekali yang tu bencana. Penuh tantangan, mar menarik dang. Oh, yes. Jadi cuma begitu no, mar semua sia-sia. Oh. Berapa tahun, tahun? 4 tahun setengah. Aduh. Aduh, jahat, jahat. Tapi kendala sama cuma lantaran itu ya torang beda agama le to. Ya. Jadi depe logika itu bagaimana torang sama-sama sedangkan tampa ibadah aja so beda. Mungkin sto katu, ngana mo dapa yang lebih dari dia, mungkin sih. Suka bersatu tapi orang tua nya merestui. Jadi mo bikin bagaimana lebih baik bisa sama-sama, senang sama-sama to. Ah, ya, betul, betul. Ya, negara. J. K L M N O P Q R S T. Thailand, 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 Bangkok, Bangkok. Jalan tengah aja no, 50-50 lah. Dan jo no. Atau masih mau baca? Boleh no? Ada banyak waktu. Sampai satu. Kertas jo atau gimana? Tiga, tiga jo, tiga jo. Presiden bersedia. Jangan apa jo biasa. Siap, bro. Saya untuk kita. Ih, orang ninggal aja, no? Iya, no. Kalah kan aja. Setiga, setiga. Setiga tuh. Orang kan banyak. Ah, jadi Jel, depe pertanyaan, selain boker, aduh, apa yang HP aktivitas pas ada di WC? Pas ada di Jujur, jujur, Jel, jujur. Main HP. Hah? Main HP. Nggak mungkin main HP. Orang ini sebagai lelaki. Laki-laki. Jujur, jujur, kok, Jel. Nyanda orang yang tahu tuh. Kan orang yang tahu. Nyanda, karena ini kan aktivitas. Iya, aktivitas. Selain boker, mandi dong di dalam. Nggak mungkin. Aktivitas lain. Depe pertanyaan salah. Sementara begitu dang, tuh. Sementara apa? Selain sementara begitu, selain dari itu, apa ada bikin? Sementara boker. Apa kan? Masa nggak mandi sementara bakuat? Iya. Itu nggak mungkin. Berak dang, iya toh. Kita jujur. Jujur, jujur, jujur. Jujur. Mar kita cuma badiam, no, sementara menghayal lah, menghayal. Mungkin. Menghayal. Maksud kan orang laki-laki jujur. Menghayal kan keras. Menghayal, menghayal. Cuma kalau datang angin apa ya? Nyanda, sudah skip. Jujur. Nah, sudah, sudah. Masih jujur. Apa yang ada biking? Menghayal itu bukan aktivitas, bro. Colai. Weh, kadang, kadang. Weh, kadang, weh. Weh. Sudah, tertawa sekarang. Sudah. Negara. Aduh, tidak gigi sudah apa? Deng, ngana kan tu baru-baru orang Jepang tu pernah bilang pa kita, "Bo, skip. Ada situs baru." Kita bilang situs. Wih, apa ini? Kita bilang link. Aduh. Demi Dasar. A. B, C, D, E, F, G, H, I, J. I, I, tadi I sudah, tuh. Hah? J. Jepang, Jepang. Alah. Nah, karena terakhir paling sedikit keluar, jadi itu dua itu yang maksudnya. Iya, iya, begitu. Paling sedikit lalu, iya, misalnya nanti orang dua buka, kong nggak tutup, kan keluar orang dua syuting. Tapi sendiri dia punya. Oke. Final, final, final. Tiga, tiga. Anjing. Mana Jel, kita mau baca. Tiga kali gift, Suten. Final, final. Tiga. Oke. Hari, aduh, kapan terakhir? Ini tong tiga bertanya. Apa? Kapan terakhir? Hari-hari. Tadi. 3 tahun lalu, 3 tahun lalu. Ah. Oh, coba. Masa 3 tahun lalu? 3 tahun lalu. Ya, so ada maitua jadi kasiang tuh. Ya, kita kasiang so ada maitua jadi. Sama kalau bilang le ada maitua, kita le ada. Beda prinsip, Wan. Ya, beda orang. Begini dang, beda orang, beda rasa. Bukan mau bilang. Coba, dari dia, kan boleh tuh. Masa kan, ngana kan so lama tuh jadi laki-laki. Maksudnya coli apa ini? Coli, nggak tahu. Coli coklat tuh. Nyanda. Oh. Gerakan, gerakan, gerakan. Apa dah? Ganas sekali ya, dia. Pokoknya begitu, no. Akhir. Pokoknya tadi kan pertanyaan apa? Kita kan beraktivitas, toh? Iya. Jawaban ini, ini udah jawaban nih. Ini, toh. Ini udah jawaban. Tuh. Sekarang ngana, kapan terakhir itu? Iya, ya. Mungkin 3 tahun lalu, seingat kita, no. Kita jujur tadi. Jujur tadi, kita ngana tadi itu. Kita tadi pagi jam pas sebelum latihan sih. Di saat so, tapi maitua di pulang kampung begini kan 3 tahun lalu, Bo. Iya, nyanda, jujur. Swear, jujur. Karena coba tidur kita ada Vicky Silima. Masa Oh, berarti ngana aja ukuran. Nggak mungkin, nggak mungkin, nggak mungkin. Ya, maksudnya temang tidur itu. Ya, kan, nggak mungkin tuh di kamar tuh. Kalau ada temang di kamar kan, iya. Nggak ada juga kan ada yang boleh tidur. Ya, ada tidur. Selama mas kesibukan kita pikir. Kaki semua itu. Nah, jadi kalau pemikiran itu di WC dah. Ya, memang Maksudnya nyanda sekarang. Kalau depe dulu-dulu, 3 tahun lalu dang, ada, no? Tahun lalu ada. Laki-laki normal tuh. Nah, tahun lalu ada. Ih, laki-laki normal. Laki-laki normal itu kan tahun lalu atau nyanda bulan, berapa minggu lalu. Masa 3 tahun lalu? Cerita, no. Coba, lagu ini dua kan. Nah, ayo. Iya, coba. Kalau mau jujur, memang, iya, 3 tahun lalu. 3 tahun lalu dang. Ya, itu pun 3 tahun lalu dang. Anggap jo iyo betul 3 tahun lalu. Kok itu di mana? Ya. Kamar, WC, dapur. Di rumah, di rumah lah. Memang sama dengan rumah di mana tadi? Itu WC. Oh, WC lagi. Iya, WC. Memang betul, nih. Ini konten, ini konten. Di WC. Sensor apa tuh bahas ini? Di WC kan, Bu? Di WC. Di WC. Sama ada juga WC tuh. Kita WC. Jadi, kamar. Kita kalau WC, kita jujur, terakhir. Apa bikin konten, Pak? Bikin konten. Jadi, mungkin rata-ratanya dari torang ampa ini gitu. Memang WC itu pernah di WC. Cil pernah di WC itu. Samua pernah ya. Kita di studio. Bikin konten, Pak. Aduh. Aduh, di studio ini. Lama sekali. Jangan orang kira ini licin-licin apa. Nah, itu. Kita jangan pakai kipas angin. Udah mau ketawa kita. Ya, jadi tapi motivasi for remixer-remixer sekarang yang orang ade-ade yang masih baru, ya berjuang jo terus no, bikin-bikin lagu. Disko Tanah. Deng kalau umpamanya tu lagu-lagu kasar-kasar, coba bikin kasi alus-alus dang. Deng tu kata-kata dang. Karena terlalu basusere atau apa tuh. Yang bagus begitu. Jadi makasih for ngana, Ki, for ngana pe waktu, betul. Ngana da datang dari mana? Dari mana? Dari Maumbi, cuma dekat kok torang ini. Maksudnya kan cuaca dang tuh, ini kok tambah kan. Nah, makasih for ngana, ngana pe waktu, betul, yang torang da apa begini-begini. Mungkin ngana ada kesibukan lain atau apa tuh? Ih, banyak sih, tetap masih, tetap seorang remixer tuh. Tetap di Embo ada kegiatan, cuma meluangkan waktu for datang sini, makasih banyak for Embo, le. Kita datang for Iki, Ki. Iya. Makasih banyak. Jadi kalau rupa ada kegiatan-kegiatan ke depannya, torang kalau mau bilang kalau masalah mau collab kan sama-sama ada. Iya, sudah. Saling baku bantu. Torang saling baku bantu, yang penting torang. Kan torang kan semua biar bagaimana, itu kan torang pe tampa mancari kalau mau bilang toh. Sih, cuma itu juga dari torang. Lagu, Ki. Disko Tanah mulai rame karena lagu-lagu paling oke. Bagoyang kase rame, biar suar so malele sampe kaki bapece. Dapa dengar lagu ini, pasti ngoni bagoyang sampe lupa diri. Apalagi babongkar lebe sadis. Biar so abis putar lagi. Ini kong Ace.